Welcome to Uphikelela podcast enqindilili. Igama ngoluvuyo, isename nguNciki, ichoms zami zinibiza uVovo, abanye bandibiza uVimesh, abanye bathi nganen VO squared. Yeah. Namhlanje siphethe i-guest eyaziwayo. Wow. Kukhona maxesha kuthiwe it doesn't need any introduction. Cha sicela ukintroduce. Yeah, just I need the introduction. So namhlanje siphethe uMafa Bavuma. Abanye would know him from eRadioen, umhlobo wenene, kwi breakfast show eyondlayo. Yes. They have you. I think the numbers are running past 2 million each day. Yes. Each day. Yeah. Tata, I know you're also an author. Yes, yeah. I know into bangabana abantu bayakwazi ukubiza to be an MC. Hey. I know that ininzi nje into but we are going Kwa to nemvumi kanje. the artist. Recording artist. Mamela ke welcome to Uphikelela Tata. Ndiyavuya ndafika apha bekudala ngoko siyincokola Hayi, nje. Finally. Yes. I know there will be a lot of people abazaba inspired. Yeah. Because namhlanje I want us to start from apho uzalelwe khona size to be where you are today. You know, there are kids and abantu abazoba inspired indoba. Is that possible? Yeah, yazi kulento ithetha ndingakuqhawulanga Vova I always say ebantwini mina ngaske dokubalisele okanye inspiration abantu abatsha nabantwana ngemvelaphi yami. Okay. Rather than duqelele ngento eninazo ngoku. Oh wow, silapho ke namhlanje. Ndithanda kanye lonto le. Hayi ke namhlanje silapho. Iba lamli inspiration lo hlobo kuba iyenzeka lento if uMafa Bavuma can do it esuka ezinqaqeni zaseQhorhe Alisdale. Okay. So now you can do it uselalini uselokishini. Iyakwazi ukwenzeka lento. Phikelela qa wena izakwenzeka. Thank you. Mamela ke masiqale kanye apho. Ngophi lo mnyaka uzalwa ngawo and ngeyiphi le area uzalwa kuyo. Ndaqala noliva negama ogqiba libiza. eQhorha Alisdale kuseQhorha kulapha enzalelwe khona. Hey, abanye bathi kusefama, abanye bathi itown encinci because abayiqinisekanga yintoni kodwa ke ilo dolopha incinci igqunywe izindaba so kulapho ke ndikhulele khona. Aninqedile wena Vovo to shape me yandivalela kwinto ezininzi okwakuvalelwa kwezandaba kunqedile ukuba mhlambi nanikhulele eBhayi mhlambi mhlambi ngeke lapha kule ndawo inkulu so ndifuna uyibulela kakhulu lo ndawo yase Alisdale. Special day 27 April 1982. 27 April, special day eMzantsi Afrika. Umntana wami 27 April. Wow. Umivuyo ngoka 27 April. Wow. Abantu aba special ke abazalwa ke. Akula suku. But ke ngela xesha ingeyo Freedom Day, utata wami wayiphala e-railway mos. So yayiba ibonus yase railway. So igama lami in the middle elazichaza ke lidume kokuthiwa uMafa bonus. Because ndanzalwa ke bonus kuye kutheni ibonus kuye eRailway kwakubonuswa ngala date apparently ngela xesha. Oh wow. Yes, yayiba babamnandi Alisdale umuntu bonus because iAlisdale kuthiwa itown eyenziwa ngenxa yokuba kwabakho istish sekuphendilelo bathi zikotish. So idolophe lelo hlobo so abantu abaninzi babephangela eRailway so kwakuvele kubonakale nge 27 bayakho umnandi so ke ndadlalwa ke ngalo special day. Mamela before sidlule I'm sure you are the first person of money opportunity boza land. Yes. Kukhi Alisdale kubekho Alice. This is why ithini isikude lento ezindaweni azidibenanga Alice Dikeni ikude kakhulu. Alisdale yona uba nokuzobela iphakathi kweBhayi neRhini. No ndayibona? Yes, exactly. So zohlukile ke nyani ke zimgama zibena. Relation mhlawumbe enye ngutanci enye ngutamkhulu. Akho kwa relationship tu. No ndiyayazi kaloku phana kukhona ifamily yakwaNcula. So ndiyathanda ngabo abantu banebenzisa pha. Wothanga. So ndiyayazi ngohlobo. Oncula ke ngeza family izinkulu ke pha Alisdale kuvele kubonakala oBavuma ngeza family nje.
Kake usinike ke ngoku it's 1982 27th April. Umama notata ngubani? Uzayihleka ke le. Okay, utata igama lakhe nguZwelinzima. Alright. Yes, awalithiwayo kwaba umama. But ke ukhazini wami owamtsheli ndilisebenzisa kakhulu social media kaMdebedini. Utata wayemde. So ukhazini wami uBrajo Bikoli so wamnika elogamba ngumdebedini utata. So Umdebedini? Mdebedini. Mde ebedini. Oh, Mdebedini. Yeah, because he was tall utata kakhulu. So ukhazini wami wamnika elogamba. Okay. Abantu abaninzi bayathanda ukubani isiduko sami kanye kanye ngutshawa kanye ngutshonyana natsi into eyenzekayo vovo utata katata uzalwa ngutshonyane Okay. cha yilaa nto yokuba kuthiwa utata wakhe afethwele umnqwazi aduke. Okay. Yes, waphela ke ngoku ekhulele ematshaweni kaBhavuma. So zonke into zakhe wazenzela khona. So wakhule engutshawe lo hlobo kodwa ke before abe uyasweleka utamkhulu kuthiwa ke wazigodusa. So yile nto ndi acknowledge azozibini ezidu chawe Jonyane. So lana mavela uthi thithi awunthuki bawuthi chawe awunthuki bawujonyane. Ndizalwa ngumagaba ke intomba kwaBigoli. Ngunokuku elakowabigama and then elasemzini ngunomisile. Yeah, nguLizzy wayephangela emakitchen umama ngelixesha utata yena wayephangela ka-railway. Into ehlekisayo ke ngamvovo utata nomama kuba nami utata I think he was 52. What? Yeah. Ubrother wami enimalekelayo uMakhaya may so rest in peace. Igap yethu ingakwayincima ngokugqibela umkhulu wami ngoka-1975. Wathi utata wakhe uphangela nasemigodini utata xa ke wabuye egodolo utata emigodini wane-ideas. Yeah, ndaba khona ke ngoku. So ndingula mntana ungazange aplan umama wayecima ugqibile. Kaloku ka-1975. Yeah. Umama ngowuphi umnyaka notata? Ka-1931 ulento utata. So yeah, 1982 wayenanga mama ka-1939. Hayi. Phansi anisokolise ebomini. I remember 2008 utata upensiona kwakhe wahamba ohlala efama. So umama wayemane awuthela utata phaa efama sisheke sodwa. So into eyenzekayo funeka siyokwenza i-ID ngoku. I think I was 16. So baphuma abantwana umama akekho kutata efama ndiyocela umanci wamba. Manci ngandikhaphe mani kufunwa into yokwenza i-ID. Xa sifikayo phaa yazi ndajikiswa. Kwathiwa noma ndize nabazali bam bokenyana akho mntu ka-1931 unoba nomntana ka-82 nomntu ka-39 so ngotamkhulu wami nomakhulu bam mandize nabazali bokenyana ndajika ngaloo mini umama wabuya bamthexelela same thing wathi umama hani phambene ndumthathe ebindima umzali wakhe. So that's how old they are and my siblings igap yam kubo wena jonga for ubhuti wami omkhulu ngoka-1958 is old enough to be utata kum and into ehlekisayo ngoku abantwana babo endikutanci kubo abanye ndandibanqalathela because badala kodwa ndingutata wabo. So ke ndingulo mntana wabantu bepension. Hayi no. Mamele ke ngoku mangaphi efamilini? Bangaphi sasibayi-9 and then kwasweleka omnye so mna ndikhule sesibayi-8 but ngoku sishiyeke sibayi-5. Yeah. Obrother bam ababini 58 and 59 basweleke eli xesha le-COVID. Yeah, and then there's a brother of mine lo bendithetha ngayo ndibalekelayo 1975. Yeah, yena passed away ngo 2011. Yeah, vovo even though my brother never disclosed ukuba wabulawa yintoni but you could see uba mhlawumbi zange ayamkela imeko yakhe and I remember vovo usweleke sengaphangeli uMakhaya and ukuba ngeli xesha nami izinto ziqala ukudubula kum apha e-SABC. I remember always go to him ehlala kusister wami eSydney ndimane ndiyomthatha nge-weekends and yayisenzeka kakhulu ngeli xesha sezawusweleka and even uphuma komphefumlo wakhe ndandumthathile saye ekhaya and then saya komnye my former teacher utitsha Lugumengo wayenomsebenzi eRhini so siye khona siyokonwaba khona athi ufuna uyolala yena and then siyomlalisa kaDabawo. Got a call phaa ekuseni mna ndiselonwabeni uba hey nanku uMakhaya kakho right apha fike nyani kafunqulwa siwe esibhedlele. It was the 1st of May andilibali nangoku Workers' Day ka-2011. Ahlale ke esibhedlele sibizwe kakhona vovo. I remember ndihamba noDabawo wami lo mamtshawe sasiwayelele kuye when my brother uphuma umphefumlo wakhe ephefumla mna I'm like ubone le nto bedomu I'm like Dabawo uzawuba right uDabawo wathi kum uzawuba right. I think uDabawo wayefuna undisusa nje because wayeyiqonda
imeko iza kuthini na. And I remember now oogqirha bevala the curtain umnakumgqiba abasezama attend ubrother wam up until I was called ke ngoku uba hey sicela uzabe kule nto yo brother wakhe akekho. I've never cried ngendlela endakhala ngayo when that 1st of May ka 2011. Yeah, so it's one of those painful thing ezinhleliyo apha kum, and the fact that my brother never disclosed. Uyabona nangoku we're still guessing Okay. ukuba inobo brother wam wabulawa yintoni. Okay. Beshile abantwana yena. Ushiya umntwana oyi-1 umihlalo umama wakhe naye wasweleka nowa 2 years before. And I remember simngcwaba ulento ngumakhaya. Mihlali was still young, so athi umihlali kudabawo wakhe, so umafa uzoba ngutata wami ngoku. Oh man. He still calls me, uphofu ndibiza tata nangoku, and nokuhla umbiza mama. So since that day wayesemncinci, umkhulu ngoku sele tertiary. Okay, oh wow, indaba ezimbi. Ndiyavuya nje into bangabana kuyo lonke lonto leyo. Usheke nendawo, usheke nomzali. Yeah, no, we have that relationship. No, right, nabantwana bami bamazi sister wabo omkhulu. No, siyambulisa apho. Yeah. Mamela ke ngoku use primary, uphayana umncinci, ithini memory nayo oyikhumbulayo about primary, whether it's your first day okanye kulenze ka primary. Primary, I remember I had fun life ngumntwana ekrish. Okay. Ngoku kwakufuneka ndikula transformation yokundisusa ngokufuneka ndiye esikolweni esikhulu. I remember I was not happy. Kuba uyi-transformation kuza kwenzeka ntoni. My first teacher wayenteacher kwake uMem Mabenge. Into endiyikhumbulayo uba ndandingayithandi i-maths. uMem Mabenge would call us uba yana ebhodini yokwenza isam ethi ke izibalo ufike sihleli ke thina kazibasokolisayo izibalo. I remember khakuphakame nawe ubalise kokweni bukhe waye ebhodini. Ngeza zinto zinhleliyo, and i-maths zange ndiyithande wena Vovo until ndaphuma esikolweni. Zange yandithanda i-maths kwakaSapi. So yona memory ndinayo le kuSapi kuba i-maths zange ndayithanda, and i-maths zange yile ndikindanda, but it was good memories. Omema bebenditeacher apho uMem Dawes noMem Mabenge ke abo. Yeah, akho nto ndinokuthi mhlawumbi wena Vovo about mhlawumbi kwakho ubunzima, because ndani ngumntwana ngoko, just enjoying life, ungekho nto itheni ndinokuthi ke ndiyayiqaphela ke ngelo xesha. Yeah. No, sesiba sesikole bangakuthindi abantu. C1 isikole sase-Alistair ndaqala kuso nophuma kuso uqala ngela xesha lethu kaSapi uyophuma kwa-10 isikole C1. Hayi sibusisa. Asikho isikolo nangoku umuntu kulelo hlobo nangoku ufunda pha from ezantsi grade ngubani ngokuthiwa ngubani grade 1 until imani isolulu ibruko yakho apha. Hayi ngaqala lo. Exactly, and combined school, so i-primary, my primary, my secondary, my high school. Ake sayibulisa Alistair. Uthi negama lesikole? Hendrik Ganise. Kubani Hendrik? Kuthiwa ngutata waye gucirha, ngutata waye pha ke Alistair, mhlawumbi ke wayedumile ke phambi kokuba ndibe ndiyazalwa ke mna ke, because ifamily kaKanise ikivele uba ngutamkhulu wam lo isikolo senu sathiwa ngayo, kodwa ngabasemacirheni. Okay. Abajonga singatshintsha sithiwe nawe. Izinto zingajika. Izinto zingajika. Yo, mamele ke ngoku ulapha esikolweni. Ithini into uyazibona uphuma usiye railway, uyazibona uphuma uyokwenza. How do you decide njengoba ulapha into inspiration for ba one day uzawufuna uphuma? Abazali utshilo utata ba use railway, utshilo umama usemakhitchinini. So ucinga phi into bangabani life yakho post isikolo? Yes. Yeah, kuza kwenza. Ithoughts zakho na post isikolo ziqale nini? Yeah. So it's fine ke primary akho nto, ngoku ndile out wena Vovo. Sathi ingakwazi ukwenzana. Amajita sidlala ibhola, andiphiwa ngabamajita kuxa kuyoqhutshwa. Naleyo andikwazi. So and ngoku leyo nto leyo wena Vovo yazi yanceda. Ndandiphuma esikolweni manihlale ewayelesini. Nezanto sasizenza kudala ewayelesini xa kudlala ingoma ethi manje uyodapha pha ke za TTX nento. So uthando lwami le radio laqala apha. And I grew up at home akho TV.
So ukuba ufuna ukubukela iTV nokuya emzini uyobhadala i10 cents nentoni. Yes. And ndabe ngiqombe mani yangisokolisa le ufike nakulo mzi ujoke lapha uqanifeke noba kuyabantu anihlaliswa pha phansi noba kuyatyiwa nizowuphiwa ukutya kuleni. Ufika ngemaxesha kuphekwa ivorse apha kuleni ayinuka amantu ivorse uqoma ngoba kuphethe isonka uncinde noba kulapha emoyeni. Ngaqoma hayi man. No man iyandisokolisa le noma nihlala ekhaya nimamela amabali uGonondo omkhulu. Ndimamela abasasazi belo xesha oBrazZB, oBralifas, uMsimango. So I was inspired ngabo. Ndazibona nisewayilesini Vovo. So kulapho uqala uthando lami le-radio la lento ekalaqala khona. So I would spend most of my time ndimamela i-radio. I remember I would bank esikolweni ngolwesihlanu 1:30 ndileqa i-international top 30 kaBralifas. Yes, Lifas yanamkela. So ezandodela hlobo, so that's why uthando lwami le-radio laqala khona ndisemncinci. Ndazixelela one day ndaze ndibe phaa kulaa radio. From esikoleni so Sengizibona because ndayithanda i-wireless. And ndizibona ndipha i-wirelessini noma ndingene njani kodwa one day is one day. Doesn't be pie wirelessini. So ilento kuthiwa Vovo xa when you speak life izinto zakhe izenzeka because uThixo umamele noba uyithetha ngokusemncinci. So elo phuphu nalo nakulomntana umncinci ba lithethe ngoku. Okay. Mamela ke apha esikoleni ukhona utishara oqomba Yes. lona uncedisile ngento yoba ngabana uzaxelela ba hayi hamba ezi subjects Yes, hayi yes, funda yeah. up then uyidayiva ke ngokuye-radio ba uyayibawela le radio. Yes. But awuyazi ba uyanjani Yeah, eradweni. yeah. Ithini into yoba after matric uzawuthini? Languages. Kha- Ndandigood kakhulu kwi-languages isiXhosa ne-English. So I had that good relationship notitshala bam, titshala Gumbenga wayenditsha isiXhosa, Okay. notitshala uNcula wayenditsha i-English. So zeza cases zokuba Vovo bakuthiwa kubani ufunda kwincwadi ethile ndizigatse. Okay. Exactly. Ndizigatse ukufunda phela lento ke eclassini. So uthando lwami ngule languages laba lapha. So zezinye zezinto endazipasa kakuhle na ka grade 12. Ilento ke languages. Ngapasa nge-exemption. Hayibo. So mamela ke ngoku ndine-picture into yoba ngabana kokwenu akho mali. Yeah. Ndinalo picture so Yes, if saba nomama Yeah. and then sibe notata naye mhlawumbi seyiretire ngenxa i-age. yes. So Dala wena retire. uthi ubhadla utata i-age seyimbethe. Sewapensiona dala Vovo 19 upensiona 1991 1992. So ndandisenzo standard 2 mna no standard 1. Uyayibona ke lo so so if kunjalo then utata phinda decide uye farmer and then so kuwe ndinalo picture. Yeah. Ucinga ntoni ngento ye-university? Izawuzezekela akho Uyayicinga phofu ndiyayicinga loo nto because zikhona izinto esizicingayo. ukuze ndiphumelele iphupha lam liphuhle kufuneka ndiye university. I remember sakhe sakhutshwa sisikolo for but sasiye i-Rhodes. I-Rhodes ayenye ye-university because ke and it was one of the izikolo eziphofuna ngoku ezigood kwi-journalism and baninzi abantu abaphume phaa khona. So ndandizibona ndise-Rhodes uyokwenza i-journalism because apha ekuphandeni kwam ndafuna ujonga uba yintoni ndifuna loo exactly. Lo nto bendifuna uqoba Yes. ngoba ngabana ungumntana mos. Yes, Nasi yeah. i-radio yenza. Yes. How do you then decide into yoba abanye bakudala bathanda ukwenza teaching. Yeah. Wena yenze Yeah. kanjani into yoba udecide uba uya kweyiphi and ucinga uba i-radio kuyiwa ngeyiphi? yilaa nto ye-library ngelaa xesha lethu ke i-library zazixabiseke kakhulu. So I would go and do i-research. I remember ndibona i-radiography ndifunde izinto aqomba okay inoba isewayilesini le ndizoyibamba kudala uba hayi mani idibanisa nesibhedlele. Hayi. You. Okay. There's a research. Ndikoba yibona le radiography. It's a straight away. I just get to see it. Ufuna i-radio mos. Jonga. Kukho i-videography. So uyofota i-video. Exactly. Radiography. Uya eradweni. So I don't understand that. So I did my research but ke ndaphela ndibona uba i-journalism yeyona nto inondisa kule field uphumeza eliphupha lam. Then ndafunda esikolweni ndapasa kakuhle nqahambi ke ufuneka ndiye tertiary. Akhange ndi-aplayele ibhasari. Okay. Ayilungiselelwanga yonke lento. So utata wam had to ukuthi makathengise iinkomo zakhe. Suxoka. Had utata ukuba makathengise iinkomo zakhe for me to go and register. Ndangena laa nyaka wokuqala.
banzima abazali. So ngeyiphi le university end up siya PTech ngelo xesha NMU. Okay, Yeah, all yeah. right. So ke ndangena ePTech elo hlobo. Ndaphanza nafunda unyaka wesibini because tata wayephelelwa ngamandla. I remember ndaba ngomnye wabantu bokugqibela kwi-second year ukuregisterisha sekunzima ngoku. So end up uthanda ntoni ke ngePTech? I-journalism. Oh, Yeah, okay, yeah, no, okay. ndaye ndapha ndithatha i-journalism kuba ndiqonda uba yona nto inondisa. So and ke ndabe ndiqonda uba there's print, there's broadcasting. So sasizenza zonke kunyaka wokuqala. But ke kunyaka wesibini ke you choose. So ndachoose ke broadcasting because ke ndandifunda yona kakade. Kunyaka wesibini almost ndingafunda utata uphethelwe imali. I remember ndisiya ku-brother wami omkhulu, may he so rest in peace, umkhulu ehlala apha eMotherwell. Utata esithi kuye, kinini makakuboleke mani, wasiboleke le mali. Bhuti wazulisa na, you know into zefamily. Wazulisa umkhulu but ke gqibeleni ke seyizavala i-registration. Ndakwazi ukungena ndazama kodwa ke phakathi enyakeni ndafumana uTEFSA eSwarts ke ngoku. So kunyaka wesibini ke ngoku. Thengizizwa izwisa umkhulu. Wathi umZulu umkhulu beromola. Mhlawumbe bengenayo. No ubhuti wayephangela Grand ka Transnet wayekwi-management. So wayenayo ubhuti la mali. Xa uyabaza abantu befamily la. Ubhuti wayenayo la mali vofa. No, but ngoku ndiyayicinga unami xa sithandama. Yebo, benifuna benikulindele. Into yoba yazi abantu. Yes, yeah. Now I know better. Esasicimba into yoba ngabana jonga wama imoto ethile endaweni ethile mekuhlale nayo imali. So mhlambi masimxole No, I realize ngoku sendimdala nami ngoku sendingumzali sendabantwana sendengxaki kuba no ndandumdlela indlala umkhulu. Yes. Ndandumone nemoto. Utshatile nabantwana. Funeka phinde sincole nenkosikazi. Yeah. Funeka phinde kubekho nabantwana. Ndiyasiqonda ngoku ezo nto ngoku. Awaziyange maxesha. It's a pity ngoku akekho ngomkhulu azobukela i-podcast. Azobukela i-podcast. Ndithi bhuti ngicela uxolo. Khulu wami ndicela uxolo ma. Mjonge phambi khulu. Khulu wherever you are. Ndicela uxolo. May your soul rest in peace. Cela undixolele nami ndakuxolela. You mamini ke ngoku andibawela basidlule kwinto yoba ngabana usuka elalini. Because ingathi sidlule ngespeed man because ndifuna for umntana oselalini obukeleyo ne into yoba ngabana uku-grade 12. Ndasebenza ndibuza izinto zoba ndifuna umntana yazi ba funeka sondele kutishara for ukugayida. Yabo so nala piece yoba ngabana nisiweni ku-grade bani ne-roads for banobona I think aku-grade 10 ngoko standard 8 ukuya kwethu apho. So yayenye izinto ngoku ndaqomba hayi ndifuna ukuba lapha ndiyayibona ngoku noko exactly siwe ngebhasi hayi ngeyobhasi noba yayikhumbuka yayivene eyalisdale kaloku ibhasi zabe ziyithatha kwelo xesha. I remember ndilapho wena Vovo heyi kwaba mnandi ke. I remember the last day. So kumnandi ke ngoku kukho caba ipati yokuvala. Hey isigesi siyabhida ne. So kuthiwe this event is an alcohol free event. Ndaqomba zizawuduma ke ngoku. Ngoku kubumandi kule party iple alcohol beqedwe. It is about free. Yibo. And so yikubuza lento ayibuza because this gqibelesi sithi uku-grade 10 ngokutheni alcohol free nyanxile kwa-grade 10. Hayi Vovo kaloku ukhulelekazi ngicela sinyaniseke. You know bese siqalile thina ukuzenza zonto zosela. I mean inoba uphako standard 6 nobani because habe sesiqalile namazitha ke lo xesha. No tishara. Otishara bebesitshomizayo izinto. Otshara ukumeke kuba besezitshomiza mna ngoku. Otshara ukumeke Tishara ukumeke uthishisa abantwana. Jonga xa sibhala. Xa sibhala simane siyohlala pha notishara besibisa pha. But yona nto babeyazi ngathi ba si-clever. Exactly. So into babeyazi ngathi ba hayi as-clever as one akoniks sebaretire shangoku. Hayi no basafundisa pha uTshara umyona uTshara ukumeke basatitsha pha leti ke ndirekanise uthangane uTshara uncula sewaba yi-principal ngokentsika eMakhanda rhini. Yes. I think noma ndiyamazi naye because Pakulo Stokes. Yeah, no by family. Yes. Junga, I'm excited into yoba uyiveze ipart yoba nasiwa sesikolo for exposure. Yes. Umntana ongakhange ayoyibona indawo umuntu angayaziyo akakwazi uyunansika yabo. So wena uku-grade 12 ngoku so une idea uyichoose njani iPTech?
ndinomntu oyazi uyichuza njani uba this is the one yeyona enza good? yandamkelayo because ke ndandiaplayile nase-roads nda-aplaya nase-ptex so ndaphela ke ndisamkela and ke ngoku into ndandiyoyika vovo kukuba kude ekhaya so it was either ndiphaa erhini okanye ndizebhayi So i-Cape Town no ndiphume eAlisdale so okay. eyona ndawo inkulu endinoya kuyo lirhini okanye libhayi benza ukuza ke kude exactly so I'm more comfortable kwezi ndawo and kamandi kukho netrain so ndikhwela free itrain kuba utata wayiphangela erailway so yonke into elula ngelaa xesha so la train isitishi sisuka from le isejoburg isuka apha ebhayi ibheke ejoburg so izitishi eyayidlula kuzo ngelaa xesha so yayiphuma apha idlule ado idlule ePeterson istop sesithathu eAlisdale yeah so isekhona train yeah leya isahamba yama-half two ne yes sisahamba so two sasisitikela ijoburg ke thina ke kusekhwela leyana Yes, ndikhwele yeah. phaa ku-third ntoni third class uyayazi ke ngqusaka uba bethade sowungena so yazi izinto zazilula ke traveling nam so I wanted to be close home xa ndifuna ugoduka ingathi beserhawutini nam uyuza godi kanjani cinga kayi-20 ekapa nentoni enefemeli yam eninzi is around ngokusoyika izinto utheni awunayo icherry alice but like esikolweni ndizenze ndimdala oh my lusela goodness. amanzi Nkosi yami lo bhuti uqale sowuphangela into sendimdala mani vovo ngoku amazita amayendwebile wona anamantombazana nento aremember nosista bam sakhulu mane ndiqashela umntana othile ba naku yakufuna ndibaleke ndingene phansi kwebhedi so ndanoyika amantombi nyani ya ekhuleni kwam so ndiqala ngosendimdala you know my first girlfriend I was 16 not bad yeah not bad but amazita esedala wona qhuba amazita mna kaloku ndandineflat na 13 uyabona ke zonto ngenye into icherry ndandineflat ephandle uyabona ke zonto mna ke 13 mna into zamantombi hayi isisto esikhulu so nalapho ke vovo the pressure uyamazita abafuna ukwenza ezinye izinto umna ndavuya qala bandivunyiwe ne so ndithanda nalanto yoba ndihambe ndiyomcheka ndibone apha liste bana ndinomntu ndimphuze ndihambe noba ndinancoko naye amazita ngokuba kaloku awutiyama iphelelanga apha ngoku kaloku funeka kusidlulele komnye umgama hey guys andikabi na pressure yale way mna ndisegrand ivirgin yabo ndi-right mna lohlo I remember ndixoka ke ngoku emaziteni so hayi ke ndamthatha nam ndaye efletini ngalebile hey so caba siyafana nosisi siyazi hayi zama lena sayizama hayi azameka sayiyeka ndaphuma naye emajiteni ndathi handiyenzile jenza qoma ipressure yantoni mna ndivuyela le nto yoba ndinomntu ndingazinqameli right sifuna loo nto bakhona abantwana babukeleyo sifuna loo nto suzinqamela izinto suzinqamela usinda kwiinto ezininzi and akho apho ntyholo wakhona vo ndiphelela kwabantwana bam basemtshatweni uyaxoka uthi hayi uyaphosisa nangalo mntu siyayincoma siyayincoma loo nto leyo sifuna loo nto leyo awontyholayo ngoku nteleze ngaphambili mamiri ke ngoku Yes. i-experience yakho yasetertiary lapha e-Alisdale from grade sub A till standard 10 and then ngoku use-P-Tech kukho abelungu uhlala nabelungu apha utishara umlungu how was that for wena vovo yayenye into ngoku ndifumane ukuba expose kwizinto ezinintsi ebendingazazi ndithetha mna kuvovile ndikhompyutha le khompyutha ndiyaqala udibana nayo tertiary zange ndayitatsha ndandinqeda uyibone eofisini kaprincipal ndiyaqala udibana nayo apha kwakunzima vovo and ngoku nezinto ngokufuneka eAlisdale ngebreak buphuma uye kowenu uyokutya eAlisdale incinci so ngokufuneka ube nemali yelantshi apha nantoni akuduru ecafeteria funeka mane nditravelishe eMotherwell ndaphela ndiqomba hayi mani yale nto yandisokolisa ngeli xesha lezi break mandihlale phaa ikhompyutha mna ndizixhobise ngale khompyutha ndingayaziyo nentoni so amaxesha am ndandiwachitha lo hlobo up until I met uVuyani John useSokhaladuma now so yena kwasePeterson so Peterson eAlisdale sithatha namakhaya so uVuyani yena was wayefike kunyango ngaphambili but ezikhona ezinye izinto
sasirhuqayo kwi-first year. Wayitshonile. Yes, ewe Gaba wawutshonile but ke Gaba silapha ngoku. So ndaba comfortable lelo hlobo ngoku at least situation yethu iyafana and yena wabe ehlala eRes. I remember Vovo we'd go erumini kaVuyani yayazi Movite Vovo. Ndiyayibona mna ndiyazi for it but ndiyayibona for abantu. Inkosi ngabona sikiyakho. Inkosi. Ndawubethwa mama ndixoke. Imovite Vovo ungayenza indlela ngendlela. Ya kusasa Novich sasibetha ngamanzi uyenza bengathi bathik beyipapa. Bethe sibethe yona siphinde sibuyele eclassini phango 1. Saphina sibuyele eClamovite. Uyibethe bengathi yishake ke ngoku ingabikho diki ka for lunch. Uyibethe. And uzawubuyela eclassini akho uzakubona ba utye ntoni la ithini into. So ukudibana kwami noVuyani kwanceda kakhulu big ndizokwamkela le meko yasekhaya ba mafu uyazaza apho uvela khona. And sobabini noVuyani sijonge imali ase-railway I think ngoko noba kupeya nge-24 sidibanise nomali noVich sidibanise nento yokuba sizawukwenza njani kulonyanga elohlobo. So it was not easy and nale uyithethayo ke ngoku kuxutyiwe kule class kufuneka ukhumshile ngamanye amaxesha uqome nansi lecturer elapha phambi kwakho unayo le point qha ngokule point ufuna ukuyi-analyze apha kuwe before uphakame uyithethe. Kube khona nezinye lecturers uqome hayi nabo ngasithandi thina abantu bamnyama okanye thina sasinalo ncingani lelo hlobo. But there were lecturers ezasenza sibe comfortable njengabantu befana no Professor Sesanti. So uzazi xa ukwi-class zabo zabantu abalo hlobo nokuziva comfortable uziva ne-confidence yakho iyahluma. But eyona nto Vovo mna eyandikhuthazayo yayikukubona abantu abamhlophe naba bebesuka kwi-multiracial schools bedropa out ndabe ndimile ke mna ke exactly ndema mna ndayigqiba i-course exactly nalo English yam yasehenrekani se-Alistair. So esasindinqoma no man bayoyisakala abe benciba bona bagrand but mna ndimile and I could stand elo hlobo. Nyanyani wena Vovo eso nto zolo hlobo ukuba yandifundisa loo nto leyo ukuba it's not about uba uphuma ngemoto baphethe mhlawumbi ijector and baphuma kumakhaya right. Mna ndama netgetex but ndanyamezela but wona bawo endleleni bebonakala bekwimeko ezi-right. Uxolo ukuba mayimandithini but yaba yinkuthazo kum le nto leyo. Yiwe khona because ngoku sifuna for umntana oselokishini sifuna for umntana oselalini into yoba ngabana ungafiki phaa ube intimidated umntana so kwifamily ethenteni aphikisa ilecture qoma wena ikhonto bawulibuza ne but yonqena uyikhumsa rongo lento wena uya uzibamba xa kubize omnye umuntu qoma nansi le nto bendifuna uyibuza ke le exactly yavuya exactly injani dress code injani empahleni unxiba ntoni ngoku apha andizazi Vovo xa ndijonga ii-picture zam way back eTheshari ba ayikho laa nto ndandiyinxiba zimeko kaloku utata but ndantsima ndikhuli ke mna khona unxiba uvupsi webhruku engaka but ezaa nto zomalikuyoba sasixoxa uzibukela e-TV nentundo and I thought I was cool ke mna ke. And I remember so ndifika apha P-Tech ndifika ndilikrwala because that's 2001 so ndoluke ngo-2000 so ndifika ndilikrwala. Kubekho omnye umzita walapha eBhayi nayo likrwala ndisokolisa le mali ufuna usidodisana apha kokonke andisokolisa nomfana aqomba mandikhulu lezi mpahla ndazikhulu lezi mpahla zobukrwala. Ngoku xa ndibuyele Alistair ezibenduluke ndazazitshintsha ngenye ingxaki mna ngokusendikhawula uyabona what these things are conflicting ke ngoku no but ke kwakusenzeka kuphileke lo hlobo kwakuphileka kwezo meko zilelo hlobo but ke I knew the goal mna yona nto endiyifunayo ba nepo inoba ibash eyi-1 kha ina-athendayo mna kubomi bam base-P-Tech because ndaziqonda uba zizinto ezizandilibazisa ezi zizandichithela ixesha Vovo because mna ndinephupha ndilapha nje ndifuna uyigqiba mna le ntika within the 3 years le course ndizoyenza apha because ke kumandi phaa guys njengulapha yintoni oqonda uba heyi njengoba useTheshari i-journalism noba uyi-understanda njani u-end up ebangephi imodule oqonda uba hayi uva kamandi ngoku
like ingqondo yakho like yabo Communications Alright. and also ilentika i-broadcasting journalism. Ngeyona ke ndandiyonwabele because iphupha lam lalipha ndandibhoreka iprint. Ndandibhoreka iprint benqoma ndifuna uba sephepheni mabhala mna ndifuna usasaza. But kwicareer yam ndaphelela ndisiya kodwa kwi-print media ndibhalela izimvo. Izimvo zabantu egqibeleni but ndandiqombe nalapha ndihlelanga. Because bingeyonto ibili iphupha lami. So i-broadcasting journalism uyatshintsha into yakho njengoba usesikolweni. I-language xa ugodile uyatshintsha ngoku. Kaloku Kuyavakala uba wena sikhona isikolo kuwe. Ngapha eklasi into ezixoxwa ngazo like yana. Exactly ne-political science nentoni. So ndiyakwazi ngoku-engage. Kaloku izawuba njalo kaloku elentwana mafu ayilentwana mafu because ke ndikhule ndinyabile ndingulaa mntana uyi-introvert soloko ehlele endlini ekukhuleni kwam so even nangoku ndilapha ewayelesini abantu abaninzi bayothuka le personality yam bayivelaphi ndikhule ndingulaa mntana mna uyi-introvert usoloko ezivalele ungena self confidence wena vovo uyabo but ezo nto ke ekuhambeni kwexesha nale nto ithethayo yemfundo iyaziphuhlisa into ezinjalo so imfundo is not only about ilentika incwadi qha but ne-personality yakho iyakwazi ukuyiphucula andifuni abantwana bayiphose le nto into yokuba ngabani isikolo siyakwazi utshintsha siyakwazi ukutshintsha today sizawuthetha a lot about isikolo today sifuna anyone oyoung ayazi into yoba ngabana sifuna kuyo esikolweni izinto zizoba better izinto bazoba right mamele ke ngoku ndingaba bantu ke mna ke bathanda ujonga into yoba umntu uye-technicon umntu uye-university umntu utheni i-journalism ke ngoku yona ithini ne-university ne-technicon what's the difference asifani i-technicon is more practical izinto bezizenza beziyi-practical uzikwela besingabhali netest kuphela konyaka iba ngumsebenzi wakho lo buwenza apha enyakeni kudityaniswe wona unlike ke ngoku e-university ke is more of theory about it so ayafuna ukuthi hayi khange nditsho vovo but thina technicon siyenza lo msebenzi and ile nto ndicinga yayijeneralnintsi ezinenhlanzi ukhona ucameraman lapho wase-university wase-university kaloku yena mhlawumbi ithina technicon but kodwa look i-reality for ii-courses ezininzi if ibifumaneka e-technicon nase-university ii-companies would prefer uthatha from a technicon course always practical TVET colleges so it's more practical i-university I think at university for medicine ibe right for law ibe right for kakhulu kweziya but the rest of technicon siyayinika into yoba umntu uyaphekwa so yile nto ndishoyo uba uba more broad nasekusebenzeni kwakho naxa sowuphumile there's a lot you can do uyabo so wena uyagqiba ke ngoku ithi into yegraduation kwenzeka ntoni usaphila utata usaphila nangoku tata ndithela ngoku usaphila nangoku utata usaphila 96 le nyanga izayo ngoJune jini yabo ngicusathela ngomntu utata usishiyileyo hayi bo 96 ngumama wasiyayo 2017 I think yes ngumama wasiyayo but naye wayikhona mosimama ugrade umama usekhona how was it ugraduate ugraduate kwamvovo ndiyakhumbula kusenza ipati ekhaya and la party ngoku ndicinga ayi-week kodwa la party kodwa kwakumandi hayi yayimandi ngoku ndandingekho no ndineshora loo nto but andikhumbula ukuthi kwakuxhelwa igusha ezinintsi nentoni inomatlam kwakuyitshikini nentoni kodwa kwakumandi ndikhumbula kwenziwe nephantshi iphantshi laa nto kudityaniswa yonke but ke ngoku but kwakumandi people celebrating me abantu base-alice because ezinto zazinqabile ye-siblings zakho bebengapha befundile before you before me ngumkhulu wami lo nisithi wayekwi-management ka-Transnet and then lo mlandelayo wayelipolisa and then my other brother there's a brother of mine who went to exile and I was only 1984 so kulo bhuti ndingamazi so I remember ebuya wena vovo exile 1991 so apha ekhaya kuyaphithizela kukho itoyitoyi kulindwe lo bra and he's the brother I've never knew because mke ndina 2 years so andimazi so I would share his story ngaye ukuba kuno brother wakho ongekhoyo osemazweni so uyabuya 1990 kwenziwa le toyitoyi nawo ke ngena ndiyolathiswa ngisister wami banangwa ke
ulentika ubrother wakho. So umuntu amaziyo nje egqibelo ngumkhulu wami lo ka1975. Yeah. And yaba ne-impact kwi-relationship yethu wena Vovo. So ubhuti would nongo bebuye exile mos babuya kumnandi banemoto nentontoni, so wayephangele Shell House kwezi office ANC. So he would come back ngo-December athatha ubrother wami baye eGauteng emane sithi nami ngizaya kweli Gauteng nentoni ubhuti anishiye. Ubhuti undisappointed qho undisappointed. Akathathi serious wena. Yeah, kanti I think wayengithatha ba mane ntwana yabhora inyabile uyabo. So kanye umke ungekho ubuye. Nandiyazi noyazi le ntwana yona yabo. So i-relationship yethu yazi into ehlekisayo ba ngoyena ndisheke nayo ngoku. Okay. Ngoku I'm stuck with him. I'm stuck with him. So ibe nayo loo nto le, but kwenye icala yandikhuthaza laa nto ukuba okay bhuti uyanishiya, but one day ndawuziyela kwelo Gauteng. So zezinye zezinto zazindusha ke mna. No, right no bhuti sayincokola nomkhulu, kodwa uyayazi umkhulu waba ndanayo laa ngqumbi lelo hlobo wawunishiya wena. Wawushiya wena. Wawunishiya wena mkhulu. And ngokuthi xa wenza loo nto wasishiya sobabini, but i-relationship yethu is so good. We are so tight. We are so tight kakhulu. Laa nto yondishiya yandikhuthaza ukuba no ufana wandisa ndiza kuziyela kwezi ndawo. Ndizawuziyela kwezi ndawo zonke ongafuna undisa kuzo. Yeah, and uThixo ke wenza lolo hlobo. So yilando ukuba uconvert ama-lemon into lemonades. Akunakusolo kukhala mani wena Vovo. Ngamanye amaxesha thatha laa nto ibuhlungu ibe i-inspiration yakho. Yes. No, so into bendiyifuna kaloku kuyathanda abantu kubekho abantu abathi I'm the first one efamilini uget. So so bendibuza lo. Okay, and then bendisatsho and then kwakho yena, and then there's a sister wami otitshayo nangoku. So usister wami ngoyena mntu izinto zaqala udubula ekhaya ukutitsha kwakhe wayefuna eCape College. Watshintsha imeko yasekhaya usisi kwaqala kwakhe iTV lebenzitha yiko yathengwa ngusisi lento. Ndalibona ikhaya lasekhaya iphucuko kwasuswa eza because ekhaya kwangekho necouch kwakweza tafile ezithina usihlala kuze dining room. Because ku4 rooms lo. So kwakhutshwa zona kwakho necouch kwakho neroom divider. Yekwabonakala mawusister wa. So usithembisa ungomnye sisavana kakhulu nangoku owayitshintsha imeko yasekhaya. Kwatshintshwa za festire zakudala ezingazensimbi kwafakwe ezikhoyo ngokuzinkulu. Ndayibona indlu yasekhaya uba hayi nonke mana abantu bayithatha serious ngokuyikhaya lami kuyakuba kuhle kakhulu. So ungomnye wabantu baba i-inspiration kum kakhulu yena kulento system. Utitsha sisi. Utitsha ekhanyisa ngoku ekhanyisa the special school eDwesi. Don't lie. Bensandiba phayana bensi-speaker phaa. Mem Adams ngoku sewaba ngwaka-Adams. Mem Adams yafana nawo nale mpumlo yami naye. Okay, bensandibuya phayana uma bensi-speaker recently phayana. Kodwa ke uqala kwakufundisa waqala eHenry Kandise phaya ekhaya. Yabo, then he moved wabheka eGraaf and then came back ngosenethuba ngoku. Sezawupensiona nopensiona naye. Kaloku badala Zidala kaloku isiblings zami. So ndingatsho ngoyena mntu ube inspiration kakhulu kum. Ndikhumbula utata ethethe ewayilesini. Bekhona mos uRadio Xhosa kudala, so xa kukho igraduation Cape College ngoku so kwakusiwa khona kuncoko beyokhavarisha igraduation ceremony. Andilibali loo nto leyo utata ethethele ewayilesini. Yazi utata akayilibali nangoku emdala loo nto leyo uba ayindim umntu wokuqala uthethe ewayilesini ekhaya yayibanguye. Interview kwenye ze-programs zakwa-education zase-Radio Xhosa xesha kugraduate usisi. So i-story sikasisi sesona sibe i-inspiration in terms of imfundo kum yabo. Babe khona ke wabantu sister wami, khona usister wami wayendile but waphela ebuya. Yazi izinto zenzeka for a reason because nguye ngokulu gade utata. Umafungu washo sekhaya uNomsa. Segade utata nomyeni wakhe phofu ke wasweleka, so nguye ke ukhatela xa 96 selingathi ngumntwana ngokukhalaza lokho kusisi ku social media. Yo tata sisi, yo tata uyabazi kahle xa bekamanje yazi ngutata wakho. Xa phela umuntu ucimba usenamandla okuzenza izinto yonke lanto. But I'm so grateful to my siblings. Uqibile ePtech. Yes. Ithini ke ngokulandela imfundo? Kuvuleka phi ungena phi ithini yakho? Vovo i-options zazishokoxekile ngela xesha in terms of journalism. Uzawuya because funeka wenze i-internship yayenye ye-challenges before ube uyagraduate. So you've got iHerald apha, you've got SABC. Zizo institution ezikulo nongena kuzo uyokwenza i-internship. Andakwazi ungena kuzo but ethubeni apha ekuchekisheni kwami ndabona i-Radio Kingfisher.
ndaqoma ke ndozama khona xa ndifikayo Vovo apha okay Christian radio station phakathi kwezinye izinto ezifunwayo apho funeka kubekho ileta evela evela ecaweni kumfundisi wakho engqome ngigqibele kudala uhambe icawa thini le nto mamela Vovo bendihamba lokuqala ngoku ndisedolophini seBhayi ngondazityeshela into yomfundisi wasekhaya ngibona kudala ndizawufumana njani le nto Google ndafuna ilogo yaseWisile hayi ndlotata ndafuna ilogo yaseWisile ndayibeka apha ndabhala ngam hayibo ubrother wami wayenetshomi yakhe umfundisi umaye saniveza emkhulu so ndabhala le leta ba ivela pha kumfundisi umaye wesayina umfundisi umaye ndifuna le internship zawuthini Vovo zikhona ifraud ezirayithi Vovo ezenkonzo ziyathandazela zona azimazanga commission zona ndayifaka le time ndafaka into zami hayi ndathathwa Kingfisher ndakwazi ukwenza i-internship yam apho ndasebenza ke ndisebenza for free Vovo kwakuba nzima I remember ke undanikwa i-offer ndilapha phakathi lo internship ndizawufunda indaba so station manager athi asakubhatala undixelela ndizawufuna indaba sakubhatala i-1000 rand ngenyanga but Vovo zani be-disappointed ndazifunde ezaa ndaba ingathi kuthiwe ndithenjiswe nge-100,000 yo Vovo there were times ndihlala kwasisi wami eSydney there were times onqume andifuni bendicelana nemali usisi ndileqa indaba zika-7 ndiphume ngo-5:30 eSydney uyabona ndizawuphuma eSydney ndidlula apha eCostini mos ukuba ndizawunyukela qhina ndileqa indaba zika-7 mhlawumbi ndifike 10 to 7 fike pha nguRicky Fente wayesenzile ndiki-breakfast show athi uRicky man ndizakuripota wena lento yakho kufikayo because kwakulula pha uvele ungene googlisha uthi copy and paste ufunde loo nto leyo xa kubasithini xa copy and paste umxelela uRicky ndinale ngxaki man andibi na-bus fare nantontoni ndicela undixolele understand my situation yes why understand yazi Vovo ngoku xa nyukela qhina libheka eGreen Acres ndihamba ngemoto always remember the days I used to walk and uThixo wandigcina Vovo ndizange ndarojwa fika ndibilile Vovo not every day kaloku Vovo because kaloku uya kuzawuba late so umsebenzi wami wokuqala so ndahlala apha hey yanibetha lento ndangenye imini ndithunywe ngusisi shop apha eSydney ndibone iphepha izimvo zabantu hey man ndilithathe le phepha ngizothatha le number fortunately ioffice zabo zilapha eNorth End so kukufuphi ke ngoku I can walk eNewlock Court yaphanga kwelacala ya so kuzaba lula hayi ndifonele pha kuthiwa mandize ke ngomso ngizokwenza interview andiyenze interview nqahamba ke ngoku apha Vovo ke ngoku kuthiwa ke ngoku apha ne for soil paper liphuma weekly ngolezini so for i-story 50 rand for ubasama nepicture yake 50 rand wow sure so kuzafuna ngoku per week di-coverisha into ezawunika 250 so that at least ndiyenze la 1000 rand bendiqhela uyenza phaa elenti ke Kingfisher andathathwa apha yadlula ke eyase Kingfisher into ndake ndadlula nase Bay FM ndafunda ingulinda Nzuzo ngoko i-programs manager ndafunda indaba kayi-1 babengabhatali anqoma nizobuyela at least bendiqala ubhatala 1000 anqoma andibuyi apha ababhatali uyavolontiya nenkqubela uzawumane usiya for free nqoma ya nizolunga guys mayibe khona noko into etsitsayo kaloku ndivela noko kwi-1000 rand sendiphelele ephepheni nje ngoba i-wireless ndiyayithanda but ingqubela ne-Bay FM asifuna ubhatala zona uvolontiya koko kuzavolontiya ndafuna indaba kayi-1 ndiphinde ndibuye ngengomso but ndizaphinda ndibuyele kwesitori because yandinceda loo nto leyo yokufuna indaba abantu asebenza ke kweli phepha I remember Vovo ngenye imini ndiye ekhaya ndiyokhavarisa isitori ixesha kuqala le project yaseBushman Sense yalistate ndibona ngathi kuyadevelopha ekhaya so ndiyokhavarisa isitori apha so abatata banikwa itractor yokulima so mna cabanga ndibafota ekama nomfoto bathatha ndababeka phambi kwale tractor bayigqumile mos le tractor abuya nestudio andithuka i-edit stupid nantonto ndaphuma ngomnyango Vovo ndahamba ngoba ndiyayeka nale nto because mna ndingulaa mntu unenhliziyo ethambileyo ndaphuma umnyango ndahamba
ndafonelwa UTP tracked up. UTP exactly uthi stupid and nyani kodwa ngokuthi ndicela ndathi stupid because undibabeke phambi le tractor ayibona ndaphuma ndahamba apho ndinomsini ndafonelwa yipublisher utata wayi-Ownshell Pepper uDr Phathiwe. Okay. So andifonela udoc akwenzeke ntoni kwathini andicenge ke to come back and I came back. Lo tata ke ekuhambeni kwethuba wagxothwa and then Lukrwada. Lukrwada uthi ndi-stupid kodwa ndi-stupid undixelela uba ndi-stupid kodwa ndi-stupid but undixelela ntoni ndingumntana. So uyaphela the guy ngoku ebisi-sports editor ayi-editor mna ndabasi-sports editor ke ngoku heyi angathi uyaphucuka nomvuzo wam vovo ndifumana into phaa ku-2000 ngoku. Oh wow. Kusakakuhle inyuki exactly kalo msebenzi wami ngoku noku uyaxhoma I'm a sports editor now uyabo ena 2000 rand noGodfrey naye waphele eyeka ndaphela ndiba yi-editor yelo phepha sendena phaa ku-3.5 ke ngoku. Island. Yeah, izinto zami ziyaphucuka kakhulu hey xa kwamaxesha xa kufuneka undipeyile sele ngoku ndirenta ngoku indlu sharing a house nomnye ichomi yomkhulu wam but yaphela ichomi yam uvusa umzinesi so sihlala kunye edwesi siyarenta hey into eyenzekayo ngoku uDoc ngokwezinye inyanga athi uDoc hey andizokwazi uninika yonke le 3.5 naphina niyifumane yapha enyangeni khabe nibamba pha le 1.5 Oh man. vovo ndiyarenta Entrepreneur ke obo. Zekhona uDoc. wasele kuDr Phathiwe yeah so Plus plot. Sesikhava somnqobo wakhe. yes ayiboss yami. Njengothela ngondicinga ngaye ne. Yes Cha ayiboss ingqondo yami. amandidibanisi, andidibanisi ba. Ayiboss yami wayithanda kakhulu uChawe we had a good man. relation. So kubekho lo maxesha ke ngoku fortunate ke uvusa umzi kuba yinthatha njengomnina wathi hayi fine sayikhoverisha mntendi kaMhlekazi. Lo rent kule inyanga. So kubekho ezonto zinzima lo hlobo. Bed endilala kuyo vovo ngathi isikhitshana. Oh man. Yeah, andikwazi contribute because incinci nale mali ndifana endobu entrepreneur udent uthetha ngabo udibana kwam nokuhle wayelala kula bed. Oh yeah yes asikhitshana iskep esi. So kwa improve lo hlobo and then ke ngondathi ndilento yandihleli vovo kulento bensizabuyela kulento yase Bay FM ukuba ukuya kwami kayi1 pha kwanceda. So caba uLinda Nzuzo semuvile ngoku to CKI FM and then eCKI kuvele into lento ukuxelelwa abasebe makubani nabantu abaziyo mana bakwazi ufuna indaba ndishekishele bona. So uLinda Nzuzo raise my name afumana call kwathiwa sinesithuba mandiye elenti ke Bhisho ndiyabuza sisindiyeni uphela kwenyanga kwathiwa bhuti ufuna kulapha ngumvulo ngulapha ngolesithathu yo sisandikapeyi bhuti asiyazi basathini kwafuna ndiboleka imali kusisi ke ndaboleka imali ndahamba ndaye eKing. So xa ndikhwela le taxi eKing ndiyaqala uye eBhisho ke ndiyazi nale CKI indawo so ndikhwele ngaphambili bhuti cela manje uzunibonise CKI xa sifikayo undihlise khona lo bhuti sure yahamba itaxi yoma kule ndawo zimisa kuyitaxi phaa kweza office zika-government. So ndiyabuza bhuti sifikile CKI wala bhuti uyayibona la building kulaa ntaba yi-CKI leya so I have to walk another 5-7 k's. It's fine andafika nyhani ke banditesta ke bathi manditranslate indaba check my voice and everything but don't call us we'll call you. So phuma ndahamba ke vo ndathi ndingekaphumi nophuma eBhisho yafika ikholi yathi hayi kungoDisemba remember ngoDisemba sesivala nathi ephepheni siya kulento ka siyakuthatha ke uzawuqala next year. So that was my break yase SABC. uDoc ngoku nguDisemba mos uyathembisa kulo nyaka kuza izinto za improve nento ndabe ngixesha ngoku ethetha lento ndiyibeka apha ethangeni incwadi yami yoresign abaye Doc ngelishwa man ndifumene opportunity kwenye indawo andibuyi next year. So yeah, that's how I got my feet SABC ke yeah ngena na SABC 2008. Okay, that was 2008 ufumana wami the offense awuqala ke ngoku ngo-2009. Yeah iqaleni ngonyaka 2009. So khange ngisebenze kakhulu nalapho because ngexesha ndisebenza pha so oBrafix noSefes sebesiva ngami imkholento wanifunda indaba kamnandi pha eTrue FM kwavela ipost kwelicala lasemhlobweni ne-producer for current affairs and applya and abizwa ke interview xa ndifika kule interview vovo hayi man oSefes okhonzeka ba akho mntu
umhlophe mosapha ndayibetha ngesixhosa yami interview mina Hayi, ngoba lad. bengumsha apha ngamaxhosa mos bayandiva ntoni ikhuphishisayo betha lo And interview and I umhlobo got the opportunity and umhlobo enenza usebenza ngesixhosa Yeah. and ayifumana ke offer it was August kuzokwathiwa mandiqale ke nge-1 kaSeptember. That was my break yasemhlobo wenene Lo ke. umnyaka ngubani? Yeah. That was 2000 Foni ngoku 2009. ndandibona ngekhosa esilver. Khosa Kunini? esilver khosa ke Usesithi, "Ayi, hayi ke ngoku ndiqala kwamthenga imoto ndilapha kaloku emhlobo wenene ke ngoku ndithengela Oh, so nguBrian ubuyile lapha, ndithengiselwa so- nguBrian lo moto uBrian Perry the first guy wanthengisela iTV Okay. yeah ndayithengisela uBrian Perry iTV nguye ondithengisela imoto so uBrian Perry ungqibele kudala ngokudibana nami apha eZanzibar apha eParliament Street zasaduma ke ngoku yebo uphi Sise-Park Towers, weke ngolaa xesha. Park Towers ke like ndido mhlobo ndibuyile ngoku ndifumene off emhlobo wenene ungqibele ngona sesike webuza unayo imoto ndidada imoto ngine license zayidada imoto ndinelearners apha kum athi uBrian ngumjonga undatshe ngumvulo ndithi sure ngoma ndinelearners izakwenzeka njani lena ndathi ndisahleli phaa ePark Towers uBrian amfonela izapha emsebenzini kwela uzapha and babe wayesaphangela lapha eNorth End wonifike nyani wo umna iphupha lami lemoto yami yokuqala yayiChico Golf Yeah. uBrian unika le offer yeCosa Sport ngoma wow Ayinhle la moto. hayi inhle la moto Ah, hayi ngikhumbula. wadlala Brian ntwana yami nazo ndiyabuza Brian izakwenzeka njani lento wathi Brian yenzeka lento you need a principal driver nentontoni wena ukhaba uqhube so ndayithenga imoto mina ndinelearners ndingena license ngoku ndiyithengile imoto ngibe ndiyoyika uyikhupha ngoku Oh, into eyenzekayo leyo uBrian asimbambisi ngoku. hayi into eyenzeka yile nto entshoyo as long as there's a principal driver ozawurejistarisha uyarejistarisha lo mntu uyarejistarisha as a principal driver so nyhani ke ndiyifowunele omnye umkhulu wami endikhule oyitshomi kabrother wam umakhaya naye Alistair Vulani ndithenge imoto andikwazi uyikhupha apha kufunwa umuntu onelicense ke andikwazi uyikhupha le moto ndiyoyika afike nyhani uVulane urejistariswe nguye izinto usikola yayinguye uVulane wayemane driver to ndafailisha mosapepha qoma ndiyemnyameni Okay. we are So, small towns so okay, andifuna uba ndithi emnyameni ke abantu bangaya kwi-corruption qha it's just that emnyameni akho zikhemera akho zikhemera Ne-rope. zijongayo izinto Ne-rope. so ningaya ke bahlala emnyameni kumnyama emnyameni kumnyama xa uzawupasa ebalulekileyo ndayipasa ke emnyameni Okay, ke, Ndahamba ke. So uVulane wayemane ndiqhuba ke la moto manje semnyameni ke sendisiya kule driving school yapha mane ndo practice Yeah. ngemoto yami but ke Sure. ndiyaqhutyelwa ke kodwa ngalamini ndandiyopasa ngayo ndaziqhubela imoto yami ndaziyela pha fike emnyameni asakhawuleza yenziwa lento korobho zenonto nabanye balindile musabanye abantwana Sichamile. anobusiwe nobulibasa abanye abantwana sichamile, kusemnyameni. kusemnyameni yeah fumana ilicense yami ndayinikwa yebo le traffic xa injonga ba yima ubuyiqhuba ngokwakho le moto ndithi wetata ndithi hayi kodwa ndinayo ilicense kaloku sinayo hayi sinayo ngoku undiyeke ngoba bendisengena xoxa ngaloo nto leyo so that was my break yase-SABC nokuphucuka kwezinto sure. yeah it's a long story man izinto ezenzekileyo kuma-SABC kwale ukuba mandingene emoyeni because ndandiqeshwe as a producer so ngamamela ke ngoku Yes. we made an example ba apha etimini yethu there is someone who wenze journalism yabo so khona nomnye umuntu Yes. omameleyo Yes. okwangoku understanding yethu for ifilm ngoku for being on radio yes, ngoku for yes. uthini Yes. kuthiwa kufuna ube ne-following Eish. ku-Instagram Eish, wow. so ngoku funeke ngoku andifuna ubiza usomisa mhlawumbi usomisa bekum ngoku azolwa nam please But- ungandifaki him no. So ngoku abantu bayakhalaza so people who have went to a university ntontoni Yeah, bayakhalaza ngento ba hey acting Yeah. kuyabuzwa phayana ba i-following yakho ingakanani Yeah. so they're confused ngoba i-following ingenaphi yeah so for you to get a role for acting we want to know ba ithini followers zakho so now sicinga naseradiweni ngoku mhlawumbi is the same into ba hey for basukufake apha yeah i-TikTok bangabantu bakho-TikTok yeah wakwazi ufunda Hey. indaba sijonge nje i-following so sifuna ke ngokuwena kweli cala uba usinike laa detail Yes, yoba yes, yes, wangena yeah. njani so Yeah. each time ndavuya le-CV yakho ewe kaloku isivyafuna unayo isikolo kaloku ii-qualifications zakho ziyafuna so ndingene ngezonto ezo from CKI to umhlobo wenene ii-qualifications zam zazifuna Isikolo into kanye yayiphambili ke ngoku yiloo nto so ndingena as this producer of ishow 2000 and elections I think zango 2009
yeah ezinye zezi elections, national elections. So into yenzeka yovovo kuzawuthunyelwa i-team ePretoria, another team eKapa. So team esePretoria ihamba nokumkani uPatrick Dalindyebo, team eKapa ihamba noBhudlindani Bhekwa, may his soul rest in peace. So uBhudlindani agule kuthiwa hey kubani samane sicrossa kuye ke ngoku ozaba ngumsasazi. Andijonge usefes. Ade kwethini samane siyapha kuwe nje sikunika i5 minutes. It's fine. Ebayenza lo manje becrossa kum. Vovo ezo 5 minutes anceda kuba that was my break ngoku ndisuke ngokuba behind the scenes. Ndabuya sene show ngoku yakwa current affairs. Le ndandiyenza sasa ulaphuma ikhwezi lapha naphaya wakusasa. Eyandi linka to iBE. Ngiyaxesha kufika uPatco 2010 because ndifuna ndiyofunda headlines pha kubo. So it was so exciting. Patco is coming back. Mamela ndifuna before siye kubhutisa ndifuna upaint man this thing ngoba it's your first day usukile eBhisho mose so amaqhoshe waqhelelaphi ndifuna la party amaqhoshe because mina xa ntenda yoqoba pha ndibona la desk amaqhoshe amaninzi Yeah. amaqhoshe amaninzi kakhulu kodwa senze iqhoshe li1 Exactly. How was So that? at True FM there was not much because the funding about someone is operating for me. Alright. Exactly. So izoqala ke ngokukhula ngexesha ndilapha ngoku doing the current affairs show. How was that day? Exactly. The first day ubona la maqhoshe iyancancazelisa. Computer Yeah, ila feeling iwani iyancancazelisa. There's just a lot because funeka upresentile. Again, ufuna ukujonga nala maqhosha. Kukho into engisofuna ukuzidlalile. So it's iyoyikisa vovo. Ikon training and ifumanayo for uqofa la Not really for us because kukho abantu baka technical already abezenzayo ezazinto but now une opportunity yokufunda kubo so mna ndandweba uba mabandifundise because abantu ndabona abanye abasakuthena abanye abasasazi bezenzela umna ndisenzelwa mna nabolulu bezenzela so unala relationship naba baka technical ba guys kanifundiseni kwenzela nami ndizokuzenzela yami show ndingaoperatelwa nini uyabo but yeah it's nerve wracking but exciting. Sangikubhatyaza pha emoyeni ayikhumula mina ubhatya mhlawumbe abahlala bakuva noba uyabhatyaza waziwa nguwe wedwa vovo kukho apho ngenye imini I think uyakushiwa ngumntu ngumgungu lento ushiwa ngumlomo so ndithi apha ndifunda lento ba abahlali ba lentika basike iziza ngendlovu eKapa mna ndathethe enye into ndafakela uN kanti le nguvu thini kuthiwa abahlali bazisikele iziza ngendlovu eKapa mna ndathi abahlali bazisikele izinza ngendlovu live le joka wavela kwecwaka estudio kwadlala intengiso. My God. Akho nje edit Live! It's live! I was a editeka karo xa live. Xa live emoyeni ayikwazi uedit. Wavela kwecwaka amazinto awahleka kwadlala intengiso. Babezizo. Awunayo nethiyeka. You. Zange ngene ku social media la lo mini yonke ngalameni ngoba yiwa because basebepha umafa besithini emoyeni. Yeah, Mamela ke ngoko I'm so happy. Current affairs. Yes. Apha ukhona umuntu ubukwadibana naye o famous. Ukhona umuntu oqonba hey usukela wena Alice Dale and that nanko engena ngoku upresident. Nanko engena uminister. Ithika sinike nje around apha nje. Vovo my highlights yayiku interview lento yena umongameli ungumongameli uCyril Ramaphosa. Yes, abese ndifota naye nami. Oh okay kodwa ukubonile ngibonile. Phofu ngicela nguye la photo. Phofu nandani interview ake mna ndandithetha naye la ndomengager. Oh hamna umuntu ocela ifoto naye. Ayincinci into zocela ifoto mna ndandomengager ya umatamela. So zathinye ze highlights zami ndabizwa ile nto eGauteng and then into eyisenzeka so they lentic yayisasazwa post on umhlobo wenene ndinogozi. Indimo engager ngelixesha ezawungena erunner for ipresidency ye ANC. So umanyelwe apha nase KZN Prof South Africa yonke. Yopho fukaren. Exactly. South Africa yonke but yayicoverishwa ukhozi nomhlobo wenene. Kuba sasazi bonke abaneni kwakhethwa kodwa sicela umafa ibe nguye oza kwenza le interview. Uyakhankasa ngelo xesha uMatamela ufuna ukungena izimongameli. Wenze enye eza highlights zami enye highlight yami ukuwa kumuntu omkhulu uTata Nelson Mandela.
umngcwabo wakhe sajonga savuka ekseni ngo-12 because ke yayiplaniwe laa nto kwakudala mos umngcwabo katata thina as bathe abanye amadoda wasweleke then wagcinwa nje. Yes, ndithetha thina as SABC in terms of archives. So uba unowana nini, we were ready. So we were called at 12, sangene emoyeni okumkani noLulu. Njengoba kuthiwa critical but stable. Ubhubhile. Cha ngoku usafuneka ujonga. Asiyazi leyo thina kwathiwa uswelekile utana ngenani emoyeni, sangenana emoyeni. Covering esa story sakhe. Kuthomba bangabanga mna wabhubha uTata uMandela. Bathiwa critical but stable. They wanted guys lo umuntu akafani nabani na. We can't just behind we need to, and it took years nakuthi to prepare for that because kaloku sasingenakwazi uvovo sivele sixhamazele xa kuswele kutata because story sakhe esikhulu side, so we had to ukuthi simane sigcina izinto, the interviews and everything, so we knew niyamjonga umuntu phaxa egula nina niyamjonga umuntu esendleleni lo esawulungisa umngcwabo wakhe lo esendleleni lo narrating ibali likatata from days building up to umngcwabo wakhe, one of those greatest highlights. Yabona kumkani noLulu nam asayenza laa nto, salibalisa ibali likatata silithathe emva up until usuku lakhe lomngcwabo. One of i-highlights am zakwanews naleyo enokuyibalula. Enye ke nkulu, it was when ndachongwa ukuba mandiye eNew York. Yes, to attend UN meeting le UN General Assembly ye-UN. Yeah. Lo muntu wase Adelaide 2013 ngoku, yes. Flying 16 hours for ndandingazibhelieve noba ndim lo ngoyo ndim lo ubheke eNew York. What's up, man? Yeah, buddy. Big apple, man. Yeah, man. Man. So sasike ze highlights zama pho. No, spend a week, 5 days yonke. Ndilapho ke covering ngezo nto, ndangena kanye kweza buildings zase-UN. I mean ukubona the ntoni towers ezi ngeli xesha ndafika ke sezilungisiwe ke ngoku ezazazi. It was a great experience from Adelaide to New York. Uyayazi bangabana the more ndincokola nawe, yes, the more ndiqonda uba hey man, inganga le episode sidlale esikolweni man. Inganga besinoba ne-special screening sapha Adelaide man. Kube kutishara phayana othi abantwana balapha bazobona uba i-possible njani. And apha you are sharing ba isikolo. Ihamba nesikolo zonke. Uyahamba naso and ezinye izinto uyangena phinde kuvuleke, ungene phinde kuvuleke, ungene phinde kuvuleke, and then xa uphayana bekubona bu-reliable athi utafez ba kodini ngena wena bone into, bone imbeko, exactly, bone uba nanso enye into, ubone izinto kuwe. Uyabona ile nto utshoyo uSevez was more than a boss kum esesemsebenzini uMtungwa. He was a father. Kula and uzalwa on the same day notata wam 10 kaJune. Bazalwa ngemini eyi-1. So xa ndithatha ikeyiki ndisakutata funeka ndiyise nakuSevez. Oh man, no. So he was that kind of a person kum, noba ndihlutshwe yenye icolleague ndihambe nokhala phaa kusebe uyaxela usathetha ngesikolo 2017 ndihenda 2016 okay 2017 ndihenda buyela esikolweni kwakhona wow. Ndokwenza isiXhosa kuba ke ndispecialize ngazo, ndenza isiXhosa i-honors, ndapasa nge-cum laude. Hayi lo tata. So umama usweleka 2017 wayibona umama ukugraduate kwami ndigraduate esweleke because usweleke uqala konyaka, so 2017 xa uphela unyaka in honor of mom. So for nini isiXhosa into yakho le? Into yami isiXhosa. This is specialist sesiXhosa. Iyantsokotha esiXhoseni. So tata, congratulations man nangalo nto, because hey ke thina ke singaba siqonda bangabana manje sithini isiXhosa. Inzima injalo wena Vovo. Zezinye izinto sasiqala uzincokola nakwi-lectures zethu ukuba kubakho laa nto yoku-undermine uba isiXhosa nabantu babekubuza hayi bo mafu yokwenza isiXhosa siza kwenzela ntoni isiXhosa. Yes, sikuse-New York. Nantso ke sithatha sanibeka sinibeke ezintweni nditya ngesiXhosa ngoku. Oh wow,
No. Yeah. Hey, so mamela ke ngoso ngoku-end up usenza phi sona? NMU. Ndisenza i-NMU. Yeah, ndabuya ungumntu e-NMU. wapha? Ndingumntu wapha. Into kuthiwa Alumni. alumni yapha. Wandiyabhalwa apha xa bethetha ngembake bandibalule. Asinayo nomafapha. And no mhlawumbi banga-invite nakwi-class ye-journalism yapha. I've done that a number of times. Yes. I've done that a number of Bashare, times. bayazi Ukuncokola uba kuqalwa nabafundi. njani, Yes, uthini. ubaxelela nge-experience it, the journey and everything. Yeah. Ungayilibali isibali le-tractal. Otata bamise phambi kwe-tractal bamise phaa. Ungayilibali loo nto leyo. Sikhula ngezo mpazamo. Akho nto mntanam. Sikhula ngezo mpazamo. Mamile ke ngoku i-current affairs was Yes. besisemini moso. Yes, yeah. ngo-12 ngo-1 Yeah, around yeah, apho. yeah. Kuyaqhubeka sesivile highlights zakho zapha. yes. And ndiyijonga tata, there are people abazi-journalist bangayenza bapenshile bengakhange bakhe badibane nepresident. So yinto enkulu leyo. Enkulu leyo. Then ke uMandela sophinda abhubhe ngoku. Exactly. So abantu baphosiwe thuba kumanyeleke ngolo hlobo. So zinkulu ezinto zithethayo kakhulu. Congratulations man tata, ayisiyinto encinci. Thanks man. And then ke ngoku i-BEE. Yane. Hey. Kwenza kanjani ibhiwo ngena uthini obhutiza. Ibhiwo ndangena ngohleka. Hayi serious. Ndangena ngohleka. So into esenzeka, I was doing the show in the current affairs akusasa yangu I 5:30 to 6:30. So Alright, the person alright. who's doing that show uzakwenza i-headlines ke ngoku to i-breakfast show. So kwangela xesha no Sly, so I was doing that. Okay. But ngoku 2010 yoku thethwa So ngubani. ubetha use-coastline, so kuse-coastline. Yeah, ndibethe so ndangena ndiphume pha akho. Okay. Kwangekho Akuncokoli nabo. akho ncoko yeah. Kukubulisa nje amajita Kubulisa nje. qala ndibulisa ngene ndenze headlines phume ndihambe. Akhona. So ngoku ngena uPart khona uPastor ngoku ngoba yizi legends is the excitement wow. 2010 and I'm so excited uba I'm gonna rub shoulders nalamazita bendikhule ndiwamamela umdala uPastor mos nami ndanse high school. Ndanse high school ndimamela uPastor sike hayi umdala la Pastor Okay. kodwa icolleague yami. So dinala mincile. So ndingene this other day ndizokwenza i-headlines ngena early besenza imihlinzo. So benze umhlinzo wokuhlekisayo nyani endleke ndingakwazi ufunda i-headlines. Hayi. Exactly. Ndingakwazi ufunda i-headlines. Kwafuneka ndiyozixela kutata uFikilela ubisi uBrafing cela uxolo mani koBhad ko aba baye banhlekisa. Hayi. Yes, I'm telling you antikimbesele umnwe ule uBrafing ngaphinde uyenze indaba zithathwa serious. Ngicela usoxela uxolo. Kwelinye icala uBhad ko uyandihwebesha ba fika early qho. Oh man Bhutiza. Because uthanda londo leyo bamanhleke. So yayilondo leyo and yayinzima ke ngoku abantu baka-news ukuyamkela londo leyo. Bawumosha i-news. Exactly ke ngoku istima sakwa-news nentonto. So ke ngoku kwazanywa amacebo ngobhad kokho into sawuyenza ne siza kwenza imidlo and this sidlala ingoma at least urecoverishe to indaba ke ngoku. Yeah yenza kwelo hlobo kanti abantu yinto abazawuyithanda le. Kwaphela ke ngoku ndimane ndisiya ke ngoku xa iqala ishow ndingaphumi from my current affairs so ndihlale nabo apha eshowini the whole show ke ngoku ndimane nje ndiyothatha i-headlines wa-news ndihlale nabo. Qha ke lahamba ixesha wena Vovo ngqobe hayi man i-popularity yam iyakhula apha but le nto ndiyazenzela andibhatalwa apha ndiyahleka nje. Okay. Ezi zona ziyapeya ne mna they laughing to the band mna ndihleka nje apha ndathi hayi madoda enkosi ngicela uyiyeka le nto. Because nina abapelayo xa kunyuka amanani apha ninibaluni nonibaluni nina bayoncokola noMr Mnci andifaki nonifaka kwingxoxo. It's fine bendizele ndicela ubuyela ka-news ndabuyela kwa-news ke that's fine. Kwa appointwa ke ngoku usisi ndinanto actayo Tina Jaxa kwi-BEE. Kwafakwa yena ke hayi wangena usisi Tina abaphulaphula bathi masifuna umafa thina. Yeah, I remember uMr Mnci exesha senibuyile sokwenye umsitho wasemsebenzini ndimene uTammy Dixon. So waze kunibise athi yo Tammy akho ntwana ndaye ndisokolisa njengale ndandisithi ndihamba le ndawo ubuyisa umafa obhudzola yeye nabo bafumana uqinzelelo i-calls ziyangena komvulani uba sifuna umafa thina simfuni la sisi ngoba yo yeah uqinzelelo nkubo. It's fine ke ya renewishwa ke into kaSisthina ndafonelwa ngumaya ndicela sidibane ngomvulo fonela ngeweekend ahandayo ofisini yakhe cheka man la nto nanizenzele nina nopastor nobhad kopha nasenzele into abingakhange nidlule nithi sifine ngoku sayenza official le nto ngoku sayini contract la mali ibipeyonga uthina sayinika wena qhuma hayi ke
mamela into emnandi so ndisekwa-news ndisengapha so ndine-contract eseparate yakwa-programs imali Yo. spare esecaleni besides le ndiyipeyayo ke ukuya kwa-news so ndiyenza le misebenzi so kwavunyelwana ukuba ndizawusebenza elo hlobo but as ixesha lihamba wena Vovo hey i-popularity yam ikhula kweli cala le-BEE and then unews uyandivalela kwezinye izinto uthethwe ke-conflict of interest akwazi uyokwenza into ethile nentontoni uyokwenza idile ethile nenkampani ethile yemoto because xa ufuna ukufunde ngabe ezindabeni ayizospana le nto remember Vovo ngeli xesha kufika ezi nkampani zemoto zamachina phephayo so ndifumana i-email apha le company ithi bafuna uhamba nam go to Beijing for five days Beijing Vovo yaqonda ngoku izawuba itrip yami yesibini overseas ndiqobe hey andikwazi uvele ndivume le nto ndinike umphathi wama immediate boss ukhonzeka hey khonzi kukho le way apha hey athi khonzi hey hayi babe kungakumafa bendiza kuvumela wona but ke funeka siye kusini kuthi hey ayidlulisele ke kumphathi ophezulu hey umphathi angavumi hayi umafaka yo field reporter akalokwazi ukuya pha kuyenza lonto lesinganinika ilento ke reporter apha enokuya pha athi ababantu client ithe ifuna umafa Yo man. but ndaphela ke ngenxa yelonto unews unibambile ke ngoku and ke ngoku I'm permanent employed uba mandiye eBeijing ugqiba ndibuye ngenamsebenzi uyabona izanibetha lonto but yababhlungu Vovo hey ndahamba ndaya ku-programs manager ngelo xesha ulendika ushe ushe kukho le nto ngoku ndifumana izinto ngoku ngenxa ye-BEE but unews yandivalela ingaba into ebad into yoba ndijampe the ship and go to kweli cala lintyisayo hey ushe bebuthandabuza ba hey hayi zaba i-risk loo nto la ndiyeke hey but mane sifika opportunities Vovo and isifumana 3B unews yandivalela maniphinde noyincokola nomr Mcingo kule nto nqoma ke nomyeke ku-programs manager make ndiye ku-station manager hey maya kukho ezimeko lo hlobo wathi maya hayi man you'll be better off izawela ngapha qha yona nto ndiyekayo Vovo ndiyeka permanent job So umuntu ka-news and permanent. yeah ndi-permanent with the benefits and everything apha ngondi-freelancer ke ngoku minca mane ezirenewisha ke ngo-April hey ndikoma athi Mr Mncayi you can take that risk uzawuba right hey kwafuneka ndiyoyithetha endlini ke ngokuba kukho le nto senza njani ndinintsi imali apha ekubufreelanceni qha yi-security kokuloyika unyaka nonyaka kuyaqinisa but asavumelana endlini basayibona basiyenza njani lento jump the ship nyani wena Vovo ndalahla ka-news resigned ndangena ke kwi-BEE that was 2018 yeah 2018 yeah I think 2018 ite lo xesha yeah jump the ship ndangena kweli cala sacrifice ubu-permanent to being ilento ki-freelancer aqoma ko-security ngoku the benefits and everything akhona yazi into endayenzayo Vovo I went to my broker ulende kuMandla ade Mandla kukho le meko mhlobo wami need you to help me imali zami zase-SABC at least nanse ndigqibile 10 years into ndayenzayo ndathatha imali zami zase-SABC ndanicela nizithathe nizigcine so that I can build my pension there because I'm on my own now uyabo because i-career yethu Vovo ibhlungu ngalonto leyo people will see us siqhuba ezimoto and everything siphila ubomi suphilayo but kube bhlungu xa umuntu ephelelwa ngumsebenzi okanye uthi uyasweleka so wena ngoku asizukwenza donations for wena so ulungiselele wena ndilungiselela loo nto singaboni abantu kufacebook besenzela umafa usorted mafa asifuni Capitec ozulazulayo ku-Facebook. Avoid ezodo. Okay. Xa uthetha inyani. Avoid ezodo. So I did that. Ayizange ndithathe nesenti ngokabali yokuba ndihamba nokwenza into ethini because I'm on my own. I need to build my pensions. Mandizenze I'm an entrepreneur now. So ndiyaziphilela. I had to source my own medicals because ndine-family. So ndenza loo nto leyo. So even nangoku Vovo i-broker yam umantu uyayazi uba every after 3 months ndiyadibana na masilungise phi sitheni phina na because le career siphila kuyifana nento ye-football like abantu aba-actayo nento is short lived so you need to be wise
kule nto kumaxesha amaninzi. So Yo, tata into enkulu mani lena because hey jonga uveza izinto ngathi bethi masterclass man apha. Uyayibona vyo. Siyahleka ngapha but wento sithethayo zibhomb into bangabana hey siqhubha ngohlobo. Hayi tata thank you kakhulu ngaloo nto le. Omnye umuntu ke angathela light but zinkulu ezizozilahlelayo apha. Yo. Mamela uyaqhubha uyabetha phayana and so chill ba this long. Dabona ubhala incwadi Fondini. Yes. Ndibhale phambi kwakho masincwadi ne. Kophe kuwe. Into enzekayo nalapha mfo ifika nje le opportunity. Uvuyani Green uNconde ubhale incwadi Road to Thornhill. So andicele apha ku social media kuba ndinamanani ukuba hayi manchawe unithengisela lapha kubantu bakho man unadvertise le ncwadi. Did that cabafuna iresponse right. Athi kumuvuyani Green hey chaw xa undenze lo hlobo wena imagine noba unobhala incwadi abantu bangareacta njani. And I'm like hayi ngcona ndikafiki na ku 40 ngoko vofo man. Ndithi man ngconza ubhala ntoni ngam there's what is to write about me semncinci mani mna linda mani xa ndiphaka 50 60 ubhala incwadi because believe kuloo nto leyo. Athi uNconde kumno noba ungakanani nayo you've got a story to tell. Athi masiyiqale lento so ndimane thumela i-questionnaires bhale ke ndiphendule loo nto leyo ngeso singesi sam hayi ndisitsho dibanisa uNconde wakhupha le ncwadi Born for This. Incwadi le nto siyenzayo namhlanje take me back entatha emva uba eAlisdale ukhula kwam the journey the traumas endlule kuzo losing my brother the brother I didn't know zawuthini fofo ndazityakatya phanda umuntu wesixhosa ke wena. Yes ndaziveza ndazibhenca ubumna izinto zingami and ndiyavuya ndayenzayo loo nto fofo ndingumafa olenti ophuma kule ndawo ophuma kuyo because ngala ncwadi yayincwadi yokukhuthaza umntwana okhule kwimeko efana neyam khulele elalini okhulele elokishini ukuba iyakwazi ukwenzeka lento ukuba and kwaye sonke umuntu angandibona ndihleka phaa eradioweni but kukho izinto ezizitrauma ezibhlungu esidlule kuzo. I remember if uyafunda kula ncwadi kunayo i-chapter where I write about my sister early in the 90s kanye ngeli xesha ilento i-HIV and AIDS isistigma. I remember usisi I was doing standard 7 standard 8 esithi kum no brother wam uzayothetha eholweni about imeko yakhe. It's in the 90s wofo and kanye ngeli xesha isistigma qombe usisi ndisavuma nje qombe usisi sasijongisa kule Alisdale ngoku ntoni ngoku yena uyothetha lento. Wena uvuma Ami ndicinga njengomntwana kaloku. Ndicinga njengomntwana. Uzasiphathela izipili. Angathula abanye abantu bayathula siyabaza abanye abantu banale webhathi abatheni yena uyaphi okeholweni. But I'm glad usisi wenza loo nto because sisi usaphila nangoku. Nguye ngosigadela utata wethu. Because she was not ashamed kanye ngela xesha. It was on the height and usisi wayiphela i-activist and i-inspiration kubaninzi eAlisdale uba nanku nomsa uzile baphuma abantu ba-comfortable. Njengoba usisi has lived sayilibala naloo nto leyo uba uphelo lo hlobo. So ndibhala into ezilelo hlobo bangamba even though ndikule ndawo ndikuyo zininzi traumas endidlule kuzo. I mean ukukhuliswa ngaba bazali bangafundanga but bazixelela uba yabo ndingafundanga nje ndakubafundisa abantwana bam. Utata yazi ukuzanga esikolweni ethi umama waphuma papa ko form 4 wayezaba ngumem novuma ngende umntana kamem xa waphazamisa utata wamtshata. Yabo utata yena ongazanga esikolweni because utata xa ibalisa ne wathi ezawuya esikolweni kwaske weeks before esikolweni kwawa umntwana emthini ucaba wonzakala wathi umakhulu ayizwenzima uyapho so kuyophukwa tata zaka ubona unyaka wesikole. Kuyawiwa phanga. Kuyawiwa phanga yakho ungayapho tata zanga esikoleni ngenxa but ke indlela abayithanda ngayo imfundo ke kuthi. Yeah. Mamela is available incwadi. Yes is available le incwadi yami at request. Yeah. No sasifaki contact. Yes. For anyone ufunda zakho. Mamela ke ngoku. Hey uyenza mnandi amatheko Fondini. Hey because uyakwazi ba ufote ngapha solo ndiyafota ngapha wenza ubusiness theko. Vofo it's so humbling. Yazi ngame maxesha ndike ndithi I'm not booked because I'm
I'm the best MC in the game. Yazi ngamanye amaxesha abantu bayakubhukisha ngenxa yo personality yakho. Oh yeah. Not that about good kulena ilento enjoy nama na mhlawumbe abantu bathanda nje my personality ayikho nalento ndiyenzayo. So yilando yokuba abantu wena fofo xa usemcimbini wabo uba embrace. Ungafika entweni yabantu ubaqwaqwe yenze lonto leyo uphume. I make sure I get an hour before kamandu ukuthi can figure khona endaweni. Hour before because I know abantu bafuna ufoda and everything dibanikela xesha. Bekumeba wena uxela iclients ba sanonibhuka uVovo engekho. Ndiyale nto yakho ba uye wedwa. Ngivile ke guys sanonibhuka uVovo engekho. Yabona xa nibhukisha mina uVovo please guys. Khona ngenayo uVovo unifota phezulu esky anifote naphina naphina. Uthi bathi besithi hayi ukhona uDavicho abantu uthi hayi ngikube Faka uVovo please ndicela guys ndicela see package no. So sesonto njalo this past weekend wena Vovo so caba bendi surprise lo mntana ugraduateayo. So yes bengayazi yena usister wakhe bemzulisela ba hayi emsafu hayi man sawuthatha umuntu waphe so yena uthi usendlini ngokuyeva kuthethwa ngomafa umafa aqomba hayi umafa uthe lo xa ephuma hayibo ngumafa lo wasewayilesini. So ngezanto zichukumisayo wena Vovo to touch abantu to ileno ndijoy uba for me it's not about emphasize izinto but is to make memories. Abantu is to entertain abantu is to ukwenza abantu bazifeelshe bazive be special. Uyabo so that's what I bring mina in an event. Jonga tata mna ndikumamele ndihambile nawe sile kwindawo ezikude by outside PE. Ebona into kaloku abantu bakudala umuntu oseradio bengamboni ebona kukhalenda. So when they see you and they are able to take pictures now, it is something. It's part of the event as well. Exactly. Dilento ke ndingathandi ndingafuna uba yi-celebrity. Because celebrities ziyadinwa ubuncumo ufoto kokoko ziyadinwa ndivela loo nto and ndibulela ne-upbringing yami yasalise ukumazi umntu indlela abazali bam bandikhulisa ngayo because ezazinto kuma I don't have to uba ndizinyanzele. Isindlela endakhuliswa ngayo so it's easy for me. Yazi Vovo ndiyakwazi ukuhlala kwi-event yonke ufumanise uba i-3 hours ayiyo le bendiyizele but kukufota qha. Oh man bayakuphakela na? Yeah, I want Mr. Two Plates. Oh, so it's about embracing abantu and then we tell abantu bethu if wenza events abantu basezilalini abantu basezilokishini entonto awuthishana nabantu bafuna ukuva Vovo bona bafuna uku-embrace ilento uxexesha kuba ezazinto zi-special kuba and ngokulanto idika ube nomonde ube ngumuntu othanda abantu. I don't get it andithi kutheni na I don't get it uba mawube kule industry yethu yadikwa ngabantu uyawulala bakudala mamela ke ngoku ndathi ndisajongelena umafa uyacula yenye nale ithini ke ngoku le kwenzeka ntoni ngoba uthini always say ebantwini abantu xa bebona kusenzeka into esenzeka ebomini bam ndithi guys nam ndiyothuka zizinto ezenzeka ebomini bam nama get shocked uba ndifike njani yonke into iyandothuka elihlobo ndinothuka ngalo bana nam ndiyothuka hayibo mna myself ndothuka nani na. So ke yona ke isitshana hama ndake ndayenza ingoma kudala Vovo masiphango lentiko I think maybe before i-COVID hayi apha ebhayi ndiziyenziwa nguBushi Themba Muqana but sakidume yona. Okay. Hayi khona ingoma ke ndayikhumbula mkalo uzokinye. Yayisitsho. Awuyikhumbula into yahle. Anikhumbula ingoma eThemba Muqana. Nawe Themba uzokinya. Yayisitsho jonga ndiphela ndathi Themba Muqana uzokinya. Mamela ke ngifuna siyoyicula live ke ngoku. Engqomo oBushi ndo Mamtandi bayakwazi ke nangqomo ngoku mna ndizishiyene lyrics zami le ndawufuneka ndingene kuyo mna andiyazi. So it was okay umuntu wayezama ke nalapho udala ndazama udala ndaphikelela man Vovo. So kule manje iza kulena ke ikhoyo ke noko ngokubonakala ngathi ke yona into yenzekayo i-challenge eshowini. Challenge amashita aba upastor wenze ingoma nento nawo mafa khakho wenza ingoma nento hey zayiqala phi ingoma ndiyihleke mina nje bafaka uVision live on the radio. Yes live emoyeni kwi-BE baVision nansi challenge umafa sifuna umenzela ingoma by end of inyanga ethile funeka le ngoma iphumile
ngolo hlobo akobuya ngamva Oh, wow. hanyani ke afika uVisholo senze interview kubhekwe studio, nothing scripted, akho nto ibhaliweyo, akho ntoni. Sangena e-studio qa ngixelela uVisholo jonga amafama hleka ne kule ndawo ngoku ne ithi ngoku thetha apha akho nto ibhaliweyo lo hlobo nami manje senze manje sengena no Lucky's ke ngoku senibambe ngesandla usaluka wami uLucky's naye bengincedisa yaphuma ingoma sanuncancazela vovo kodwa ba unovale yayi-raw into kuthiwa uVisholo kwafuneka athenga umatshini othile ngase silungiswa into ze-AI uba unovale yayi-raw ndandiyicula sathi ayikho but wayilungisa uVisholo. Yazi la ngoma kwenye community radio stations zase-Western Cape, it was voted as a song of the year ngoDecember. Hayi. Ndafumana 5,000. Hayi. Jonga ndibetha Cairo number 2 wafumana 1.5. Cairo makhulu. Yangiba notira ndababetha. Avotela ingoma yami istisha seMossel Bay Tambo FM. Was song of the year ka 2020 ngibani unyaka kuphela 2025. Beto tira no Cairo 1.5 yet. Nomdim 5,000. So it hayi ihamba kabuhle bengendayijonga is on 210k views on YouTube. Where's hayi bahlali bayithandile okanye bathanda mna ikhona nalento abantu bakwenzekile hayi singayikho lento yenzayo qasi yamtha. Mamele ke ngifuna uyazi ke. Athi zonke ziyaperform. Wena ukhe wayo perform? Hayi ingoma engenangayo stage wethu xa ndiyo emsama akwazi kaloku laa nto uyayiva mos bayirekhodi uyayalungiswa kwenziwa imigudu ndizayenza njani xa ndiyenza kuzabanzima ke ngoba mandiyiphefumle no ndibhukishe ndingena ngayo xa ndingena estagini ezawuems abahlali isafumaneka guys sanuncancazela mafapha avuma kuzo zonke kuthiwa zintoni ezinto zomculo ii-platforms masitsho please guys yiyenzeni nangoku because ndive oopastor kuthiwa babhatelwe nguSamro mna xa ndijongayo ubana babhatelwe 250 nentoni mna khange ndifumane nto osanuncanca khanenzeni guys uSamro azondibhatala upastor ufumene 250,000 hayi 250 rand okay So now you're checking guys, exactly. No, man, funny into. Yini, guys, man, down. But uzenza power tina. Andi restart shile, yongi no yami right. Mane ndifumana email kusana recorder ayikwethetha ngemali. Okay, yes. I expire man sanuncancazela iyaqhuba la ngoma imnandi emigidini emicimbini emitshatweni dlalela ngoma. That you've done into ezininzi. Yileno sithi ndiyazothuka namvo. Masibulisa abantwana bakho. Yes. How many kids do you have? Do you have 6, 7? Baphelele mditshilo vovo omnye woza no abantwana babili bengu-owesithathu ke nguloka brother wami uMihlali ubuhle noculo. Nangexesha ndisiza apha bento wathatha esikoleni sani tata uya kula podcast yaziwa lo podcast exactly because khamba nabantu abantu tata uya kula podcast sababulisa so ngizela lo uculo lo buhle abantu ngikwazile kula podcast ka uncle Bob. No mama ekhaya asikwazi ngambulisa mama ekhaya uyabona lamfazi wena Vovo undinyamezele. Unyanyezelwe. Undinyamezele senthetha uba udibene namntu ngekufamous. Ndithetha lo hlobo. Exactly. Ukhimo udibene namntu ngekufamous like imagine because dibana ngondisindi ndanhlala eDwisi. So because kule ndlahlayo kuye kwakunqunyulelwa imijomi zakhe nendoni kubekho lamajita sihleli nawo athanda ubiza amantombazana ngoma kuwesi ngisebhaye yabona abantwana bomagxaki nentontoni ngizabaqala ngapi kwezi areas hayi ngizabaqala kanti wase ndiqhome ndiyamncanya lo ndelo xa kubekho nyandwebileyo apha enyuludo yaseMotherway imbize cabayi ibeke so qha yamani ikrwada yona yathukisa umuntu oprinciple kamanje yamadlu yamazuba manje ithukisa apha kule ncuko yayi nendawo ezithukayo akayifuni ubrother wami ayibone lo makhaya qom brother wami uzanithethela lapha wathethelwa waplithelwa mava rest in peace my brother wasebenza mkhulu wami brother wami wandondlalela umntakwethu wandondlalela umntakwethu hayi yeah
Yeah, at least umuntu akuthi unishiye Yes, hayi. Njengabanye kwezinye ifamily ukuhlala kufunda will, Yeah. ushare property nento Exactly. shiyelwe umuntu Uyabona ke wena. lonto wanishela umuntu brother wami wasweleka kanye year before sishade ngo 2012. oh, Yeah, wasweleka man, 2011. I remember ulentika nje ngexesha ndiqala uphangela e True FM. So uyaqala unawuthela pha. And ngoka na bed lo muntu bedi bikhona ibhedi ne qha nguwayithatha umuntu wakhe ibhedi. So washiya ikhawushi yabona izikhawushi zakudala ezisusa i-cushions. Yes. Yeah, so ndandlala khona. So wayefika pha Kim sisusa i-cushions ezi. Yena ntomlalise pha phezu kwe-cushions mina ndlala lapha phansi kwe-disco Oh carpet. man. Do you know ukuthi balon? Exactly, deep bra. Deep lo lekubekho umuntu yena ufuna ufika nje sekuvuthiwe. Afika sekuvuthiwe into seseright. Uyayibona ke lonto. Sefuna iweave ye Uyayibona, 15,000. Exactly. Jimmy. Kodwa umuntu wenyameza lapha ngena next. Athi ndoda must. Asivumi. Asivumi. Hello my wife. Oh man. Tata. Ndzacela manje ayibhali contacts Yes. for i-bookings. Yes, yeah. For uhambe yo-EMSA. Yeah. And ndiyacela ungene mangile part yo-motivator as well. Yeah, But ndiyayazi awuqali uba ngabana ithetha ndiyayazi into yoba i-emcing yakho iyadibana ku-motivate. Yes, yeah. I've been doing that nasezikolweni. Iyadibana. Ibikhe yakhona into ngexesha loloni sasiyisebenza loo nto leyo ukumane nisiye ezikolweni and do i-motivations and then sasine package nje nice efikelelekayo for izikolo. So nangoku andikayivali loo nto leyo. No, it's Yeah, fine. because Abantu I think mababhizi ivofo that. nyhani kwimeko esikuzo ngoku kwizinto aba i-youth edilishana nazo nento ezenzekayo. No, they need role models when You know- they need people who inspire them. Jonga ne, I'm hoping andithethi kuba i-podcast yami. Yes. I'm hoping umntu ebecinga uba hey umafu uyahleka qha. Yes. Othuke ngokuba Yeah. umafu uyile esikolweni. Yes. Umafa uyile wafunda wagqiba Yeah. ungene ngesikolo. Yes. And that ngoku ukuvile into yoba ngabana izinto zithethayo Yeah. nejeni into ezenzekileyo kuwe, you know. Yeah. And these are the things endibawela even nabantwana bakwazi ukufunda. Njalo. But not just abantwana nje, nabantu abadala. Nabantu abadala. Yeah. Nabantu abadala to go back yes. balungisa izinto, to go back benze izinto. Yeah. Yabo? And nami yona nto wena Vovo lento ndabhala incwadi kungayibali lami linga inspire umuntu lingaxhomisa umuntu akho iba mnandi xa ndidibana nomuntu ndiva umuntu esithi hey bra ndafunda incwadi yakho ndalento ngandakhuthazeka ndikumamela uthetha into ethile lento ke wayilesini ndakhuthazeka ndibukela ijeni yakho kukho abanye abantu nohlobo ba ndakhuthazeka. Oh wow. Yeah, No. yeah. Khange siwasalute kamajita ku-BE. Oh, yeah, yes. Kasalute ihlombe pha. Breakfast ayondla ekseni eskim sam pastor the DJ the legend. Yes. Nomlu umlu wayekade eqokobhile ke phangoka kuqaka. Umntu Hey wathi wasawusheka sobathathe usixakile ngokumadiba. Yeah, uka nanso into emandi ukubona nehlumelo after that King Boy is part of the show now. Oh, yes. As a technical Yes. and also ne producer yethu ulwazi kaMpofu. Yeah, so at least ukibhalance sinama 2K sinama Xhego sinama Hotman. ngoba Namko ndiyazo Xhego ngiphasi pastor Pastor kaloku. Xhego. And ngoku xa ungena King Boy nento ngqobe hey man ndimdala mosvovo. Hey, And ngoba inini siziboni. Hayi umdala wethu. Kunoni Joka. kwaDovo. Dothuka omnye umntana uBarcelona ibalisayo bangabana nto. Yu hayi utata omdala lo kathini. Hey busokhe unangaphi lo? Apha ko 80. Hey Joka 80 mosombo. Uthi namle Sosilapho uthola kaXhego ka-80 kodwa siko 89. Hayi njalo ngoku. Hey. So nzima imkile le minyaka. Imkile le Yhu, minyaka. akamdala, akamdala. And nami ndizibona Akamdala. usheka kwinto ezininzi njengomculo nezinye izinto nezinto yango ke ndiyasheka. Yeah, nxuma siyakhula Tata, ngoku. thank you so much. Hey, Wow. yazi, you know what, ne? Wow. Today, anyone okwi-industry okanye sesikolweni when it comes to independent journalism, you've inspired. Thank you so much. Eklasini, whether base Forte, whether base Rhodes, whether base NMU, UCT, lecturer, I hope it plays this. Yeah. Yabo? Yeah. So that kwenziwe example ngento bangabana because ingxaki esinayo ngoku ne abantu
kuba bene access ye social media Yes, yes. bazi journalist bonke kakade ngoku umuntu uba uposte indaba ashare and ininzi into ayiphosayo ke ngoku because ngoku you miss ii-principles ezithile kule nto ke because zento sazifundiswayo kwi-journalism Hayi, ukuba banaxesha lonke. into yokuba awubikho subjective you remain objective nakweyiphi issue xa usenza uyabona ngoku yile nto uyibona intatheli uba intatheli but ii-views zakhe zeze-political party ethile because Yeah. uluze ilentika ii-principles of being ilentika i-reporter and a journalist Yo. asekho because of his shortcuts ne-AI. no hayi ilapho so ngizithela loo nto ngoku ozayibukela ngoku Yeah. will definitely be inspired ya uyabona indeza umsindo nyhani ngoku hayi ndiyakubona ndifuna ukuhlisa ndifuna ukuhlisa khange sele kakhulu ke ngenkonzo inkonzo ithe ivela apha yavela senza i-fraud neentoni vava ndikhule yazi iphupha lam Ndakuthandazela ngoku. iphupha lam lokuqala Ndikwamkela ndandifuna uba uYesu. ngumfundisi ndandifuna uba ngumfundisi iphupha lam lokuqala vovo ndikhulele ecaweni I remember utata ndandihlala mna ndandingahlali phaa emgwenyeni ndandihlala kubashumayeli notata utata xa enyukayo esepulpeti ndandimlandela ndihlala apha ecaleni kwakhe ipulpeti asalisday ndakhula mna ndisithi ndizaba ngumfundisi qha ke into zalo mhlaba akabikho late sakufuna ubuzalwaneni sikufuna unjalo thina uze nalamanzi waphetheyo la uselamanzi uze nalamanzi loo nto kwipodcast yakho kuselwa amanzi so mamela njengoba kuselamanzi ubudani okanye uyawavuya siqhele ezi podcast man kule kavova kuselwa amanzi phikelela ngamanzi kube ndiyahlutha ngala manzi so ke so asiyazi noba uyavuya wakusela amanzi okanye udanile uba ufika kuselwa amanzi ke siyavuya Jonga, thank you so much. I know people are going to be inspired. hayi le bazayilandela le podcast I'm telling you Yeah, no, Sabulela. They must subscribe to please YouTube. guys sanikoyika usubscribe Subscriber. akho nto yoyikisayo usubscriber guys please let's Yes. go to YouTube subscribe pha Yes, please guys yes. please akho nto yoyikisayo kulaa nto please man let's watch this one on YouTube. Thank you. No, Sabulela. And Sabulela behanga ba skip i-videos, i-ads. As an advert, yekidlale man advert. Yekidlale. Yeah. So skip. Tata. Nkosi man, Thank nkosi you. man, Thank you. Nkosi. And that I hope into by Tubeni we'll have another masterclass somewhere. Yes, And then yeah. abantu bangafumana more of this. Thank you. Thank you.